Das Blöde is grad, es is stockfinster. Du, so, mir her mei Auto. Also, grad umparkt. Scheiße, da kannt ich allerdings. Was sagt dann do? Aa net mehr Blut. Da kannt ich schnell mol was zwischenlagern. Damit do was auf Lager is. It's reckless, is all I'm saying. Runs in the family. Jacob and Thomas are both AWOL. This isn't the first time. Those two are gonna get themselves killed one of these days. Jake wouldn't be much of a loss, but Thomas is pretty good with that revolver. You're a cold-hearted son of a bitch. Pass auf, der Schlegel da. Holding hands and singing Kumbaya isn't gonna keep us alive. Folks around here ought to remember that. En Schalldämpfer, brauch ich den? Okay, Mona, nemm mer den do. Dann werd ich mol do rumbredeln. Wobei, man könnt natürlich, ja, aber was haben sie noch? Infektionsherd. Then we started hearing about how bad it was getting. Other people tried to go it alone and ended up, well, we just sort of stayed here after that. Just the six of you? No. There used to be 12 of us. Pass auf, den Baumarkt, den haben wir schon geplündert. Da hinten wird auch noch was. Scheiße, mag ich jetzt da hinten schauen, ha? Pass auf, Platz hätt mer. Ich schau mal hinten. Net einmal, was flöten geht. Ich mein, so ein kleiner Ausflug bei Nacht, gell, kann ich schon. Weiß ich gar nicht. Geht den Karren der Sprit aus oder? Zumindest sagt er mir nicht so. So, I've been thinking about a lot of stuff lately, and something occurred to me. We don't know squat. Wait, what? I mean, when it comes to long-term survival. Like, I've got my dad's old notebooks, and I'm sure some people here have at least worked on a farm. But if we had reference material, we could do a whole lot more. Oh, ja, das ist so. A little busy for that, don't. Scheiße, ich darf das wahr sein. But if we had reference material, we could do a whole lot more. Da hab ich meine Karre hochgejuckt. Ja, das ist Wahnsinns. Well, since we don't have the internet anymore, I'm thinking we should start assembling a reference library. Books on gardening, electrical engineering, carpentry, anything we can get our hands on. Wobei. We gotta start somewhere, right? Da haben wir andere. Biete Forschungsmöglichkeiten noch. Oh Mann, bin ich gleich hin. Der hat mich fast zu Tode gefoscht. Ja, geh doch, ha? Scheiße. Um Gottes Willen. Stufe 3. Kraftpaket. Ja, Mann. Die Zombies machen ernst. Eine Waffen hab ich aa nimmer. Meine Karre wird in die Luft gesprengt, gell? Da geistert der Nächste rum. Wie schaut's denn aus, brennen's? All quiet here. So, wie schaut denn do aus? Nix do. Das is alles. Toll. Hat gar nicht gelohnt. Pass auf, da vorn hammer. Was hammer do? Area's secure. No Zeds here. Ja, Leit, ich dät mal sagen, war en Reinfall. Hat sich gar nicht gelohnt. Zombie-Horde, die is auch noch. Hat auch gefehlt. Pass auf, da hinten hätt mer die nächste Hütten. Aber ja, glaub ich, es lohnt sich nicht. Ich schau mal noch. Wobei, schau ich nicht noch. Ohne Nahkampfwaffen ein bissel schlecht. Pass auf, ich wollt eigentlich da reinschauen. War zumindest der Plan. Du, wie schaut denn do aus? Ich könnt nämlich e neie Waffen vertragen. Bissel ungesund ohne. Seht das? Kein Problem. Ja, du, ha? Oder Parkplatzwächter. So, da ist der nächste Blödmann. Der kriegt die Latte über den Schädel gehaut. Ja, ich schätze mal, ich hab ständig ein Platzproblem, gell? Brauch en größeren Rucksack. Nice. Pass auf, Ressourcen hammer keine mehr. All quiet here. Sorry, Mann. War nit persönlich gemoant. Un eine hore schü. Eine Horde Doter. Un da hätt ma, was hammer da? Einen Supermarkt schun. Geil. Burger Fries. So, Burgerlohn. So, wie schaut's aus mit de Burger? Oh, der is aa von Hunger geplagt, ey. Der tobt schun wie e Narrischer. Du, gell? Hinterstehn. Damn, I'm tired. Wobei, sin ma da richtig schun? Scheiße. Sin verkehrt dra. Die Big O Cola. Die sauft eh nimmer. Was is das? Faxen aus drin. Pass auf, da rumgeh. Bringt dir das was? Ja, nit, oder? Ich glaab, das bringt mir außer e bessere Aussicht nix, gell? Scheiße, belagert. Come on, wegfinishen. Vielleicht sollt ich das nächste Mal wieder mitnehmen, ha? Damit ma nit allee unterwegs sin. Pass auf, da hammer en Gehstock. Opas Liebling. Construction complete. I always wanted to say that. Jetzt hammer die einfache Werkstatt abgeschlossen. Immerhin. Ich glaab, da könne ma dann irgendwas reparieren oder so. Something's still moving around in here. Ja, gut emol. Antreten. Antreten zum Abtreten. Pass auf, Proviant. Die Axt, wie wär da eine? We've got this place locked down. Das andere nemm ich aa noch mit. Nice. Das Dumme is, ich bin die relativ voll, gell? Die pfeifen einige, dann hab ich Blut. Pass uff, der wollt eigentlich da drüben rein, irgendwo. Wie schaut's denn aus mit Mikrofon? Das müsste der Turm. Good sight lines up there. Ach so. Wenn er gleich so dat. Okay, Buam, bin schun rummert am Funkmasten. Die Aussichten sin natürlich bestens, gell? Na, pass uff, die werren mer e bissel uffklären. Made it. Gonna look around now. Da, die Tankstell. Das Lagerhaus. That's not a normal zombie. En Kreischer. Soll denn en Kreischer sei? En Tobsüchtiger. Das legendäre Postamt. Eine Kneipe. Hey, Tierklinik. What's that? Looks like a vet's office or something. Oh yeah, Dr. Gilroy's clinic. What about it? Well, antibiotics for dogs aren't any different than antibiotics for people, and it looks like no one's broken in. That's a good idea. Okay, sounds like it's worth checking out. Somebody's broadcasting something. You folks got any room at the inn? You might want to go check it out. I'm sending Alan and Sam to meet you at the clinic. Alan? Gee, thanks. It was that, or let him stay here and keep grumbling about kicking you and Ed out. Point. Okay, Mona. Alles uffgedeckt? Yeah, I was afraid of that. We got a horde on our hands. Ja gut, ich glaub, wir haben alles. Ja, sag mal, da gibt's allerhand zum Entdecken schon. Und dann möcht er jetzt, wo möcht er denn hin? Eine freundlich gesinnte Überlebende. Trifft sich gut. Pass auf, da ist die Tierklinik. Die Überlebende. Ich glaub, die rett ich als erstes. Bevor es nimmer überlebt.